Karbi Anglong arlo kiphur asangti Karbi Anglong arlo pen anparke Diphu, Kohima lapen Manipur ahavar abangke ponlongle pura KAAC ahin pen sitame pachini pontanglo. Bonta Manja Central Range along Mansing Tisso, SAF Ranger anghoi kangnilo pu penke thangnat aron atang avesi alangli ninghang alingsi sangti kiphur asai klemlo. Lahenlo Ranger Monsing Tisso. Anchot kalisi Ranger Tisso asangho amat sitame methang voreng dokok aphi ta sangti kesupply klem aretlo. Anchot kalisi alangli KAAC aphan thangnat keparju kave pen DFO aphan chot kali, KAAC CEM Ronghang aphan anta langploksi aning hanglet alingsi permit pi aretlo. Lapen permit dodo avivi atum aphan anta aning hanglet atum aphan alingsi longnit thengpi dolong ban pen kedanglok dolong arum do-an sangti angsom le langle te lang athai amatsi ave. Lang-iktha sangti kiphur apui angsom avisual. Lapu-an asangti angsom kebui hai aphi anta longnit along kedo Forest Beat Office atum abangke thekdunlok seta ketheklongle asonsi cheplangdet. Atheke komat aphansi sangti kepaphur ma? Komat atumsi sangti kiphur bom ma? ACF Monsing Tisso pen anparke madu aphan ta kepachini amatsi ave. Longnit along kedo thengpi adolong ban lapen RCC adolong arum along kebui hai asangti angsom komat atumsi kiphurlo? Bangso alam abang Beat Office along karjudam aphan damlote netum chinine, bangso aphuthak abangke Manja Central Range along ACF Monsing Tisso pen anparke madu ta chinine pu anparke thangnat alamthe Beat Office atum nangthandun thekthe. Halapu sangti kiphur atum aphan arjudam sitame ACF Tisso si chinilo pu pen thangnat alamthe kelong amatsi ave. Bonta longnit aroi along thangnat apermit kave pen sangti kiphur pachejeng ron abangke Diphu rongsopi chot kalisi Dimapur, Kohima, Manipur lapen kaprek kaprek state aphan sangti kadorhu ajakong do pulote lake longnit aroi asangti anparke nahok penta avelo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen sangti kiphur aron kepathik ateng klemklesi thekjam rejam ason aron pathik ateng ke dolong pen meter 50 adak ke sangti phurlongle pu. Seta non abangke meter 50 ke aphi alamlo. RCC adolong arum amatsi sangti kiphur chot ta kali, abui angsom kelang thulang. Tangte lake aron aphan kelang rem kelang rop kalima? Bangso ateng pulote RCC adolong arum ke abi karluk chot kali, adolong aphan ta kaphere meme angtheksi klanglo. Lasi Manja Range a Ranger ACF Monsing Tisso abangke KAAC aphan ta chinine lapen DFO aphan anta kachinine lapen kelang plot pen aning hanglet alingsi permit kipi pulote KAAC along medu kelong nangji adim along abangke DFO Monsing Tisso apocket alongsi damrongpo. Lasi lapuson KAAC aphan kelang plot a Ranger mate ACF Monsing Tisso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin lang tarlipdun nangji pusi akenangsot. Jongsi KAAC ahin pen kelang charlidun ave pulote KAAC angkang kedo forest asaikam along sai keklembom atum abangke aningkan ningkansi bainong kelongledetji anta apor nanglerok tahai. News report, KTV News.